بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah, pasal yari na kitaniyu ha dum sin ikatu sin Ramadan. Duwa adlaw na in limabay kātu'niyu, insya Allah mura-murahan lamud kitaniyu ha mabarakat in pagpuasa, tiyayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga amal natu' ha bulan sin Ramadan. Manga kakasihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in maniyu-tiyu, makatapik ku kaniyu bihaun, unu in pamalabay madawhat, makawa' sin kada isa kātu'niyu, in nagpangkat ha kabarakat sin Ramadan. Yan in topic natu' bihaun, sin amu ini last kāku' ini muhadara pasal kunsum, dugaing na isab in tumagna' magmuhadara. Unu in pamalabay, pamaraan madawhat sin kada isa kātu'niyu in kabarakat sin bulan sin Ramadan. Pasal mataud in manga hadis, subay majaga kitaniyu ha pagpuasa. Pasal namayta' in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadis sahih, rawahul Bukhari hadis. من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Hisiyu-siyu, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in simasandal hadja in tiyan niya ha pagkaun iban pag-inum. Piyu-focus niya in yan hadja in nagpupuasa tiyan. Na in yan na manusiya', laung sin Rasulullah, wayruun makawa' niya pahala sa pagpuasa niya. Ya sa tabiya' nauhaw iban hapdi'. Amuna ini in kabayaan ku mag-explain kātu'niyu maniyu-tiyu. Unu in puasa ha karidaan sin Allah, iban makawa' natu' in Laylatul Qadr, makawa' sin manusiya' in Laylatul Qadr. Subay jagahan sin kada isa kātu'niyu in tū parkala'. Apabila in manusiya' nagpupuasa, kakananaman niya ha sarili niya in tū kasulag. Manusiya' barabahagian, manusiya' itukbal sin Allah kaniya in barakat sin Ramadan. Iban idihil sin Allah kaniya in kabarakat sin Laylatul Qadr. Apabila na isab in tū yaun kamalaway hambuuk, na makabuga' sa duun ka makalamud, sa wayruun pahala sin puasa mu, ya tabiya' nauhaw iban hapdi'. Ya, jagahan sin kada isa kātu'niyu. Malaingkan tuwan, tumtuman niyu tuud in surga'. In surga' sin Allah. In meaning sin surga' ini kasaniyangan way katubtuban. Parasahan way katubtuban. Amuna yan in surga' tiyatagama sin Allah kātu'niyu, simusunud niya magan sa karidaan sin Allah. In yan na surga' di' makawa' ya sa tabiya' na laul, malaul ibarat mu ha dunya, iban miyamagad kaw sa aturan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Balikan ku tuwan, di' irihil sin Allah in surga'. Sa matug ka hadja iban maglingkud magparasahan. Kailangan laulun mu in baran mu ha babaw sin dunya ha ibadat pa Allah ha kimugdan. Ampa mu madawhat in surga' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bali manga tuwan, mari kitaniyu ha amu ini ibadat ha bulan sin Ramadan, ha makawa' niya in katan-katan in hisud sin Allah ha bulan sin Ramadan ha manga kabarakat. Lamud na duun in sunnat, mahinang paradu in pahala'. In paradu, mahinang kapituan ha paradu. Yan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Magpuasa adlaw. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Hisiyu-siyu laung sin Rasulullah in magpuasa ha adlaw sin Ramadan, mapapas na in dusa niya. Hambuuk da isab ha hadis, من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Hisiyu-siyu laung sin Rasulullah in lumamud magtarawih ha dum sin Ramadan, asal ikhlas miyamagad, yaun kaniya in tungka sulag. Pag-ubus magtarawih, ha 29 adlaw atawa katluan, way na dusa niya. Namayta' na isab hi Nabi Muhammad, kada dum sin Ramadan, kada dum. Kada dum. Awn tatakan sin Allah, sa di' na makasud sa naraka'. Awn, kada dum. Awn pagpi'un sin Allah kātu'niyu. Tatawagun niya in manga malaikat, isulat niyu sa in manusiya' ini, di' na tabukun sin naraka'. Kada dum yan. Amu in laung niya, ولله عتقاء من النار. Kada dum. Na awn duun hipasulat sin Allah ha malaikat sa in manusiya' ini, pasal nagpuasa sa Ramadan, kimugdan in amal niya. Di' na makananam sa naraka'. Amu in laung niya عتقاء. Bali manga tuwan, in yan na manga pahala', di' natu' makawa' madawhat ya sa tabiya'. Na in puasa natu', lumabay sa tungka sulag. Apabila duwa lang, na medyo dugaing history. In tungka sulag ini tuwan, na i-check sin kada isa kātu'niyu. Nakawa' niya ha pagpuasa atawa wala'. Ika number 1, nagpupuasa in tiyan. Timatas, sa di' makakaun iban di' makainum. Dayn sa pagguwa' sin pagyar, ikaruwa, sambil nabiripay mu sa marayaw in simadlup isuga. Yan in number 1. Apabila in yan nahinang sin kada isa kātu'niyu, nakawa' mu in sipat hambuuk dayn sa tū. Nagpupuasa in tiyan. In yan kamatauran kātu'niyu, amuna yan in kamatauran nagkahinang natu', nagpupuasa in tiyan. Simandal, timatas, sa di' siya makakaun iban di' makainum sa adlaw sin Ramadan. In yan, in kamatauran kātu'niyu gahinang. Malaingkan ready kaw. Unu ba gahinang mu in ikatū, ikaruwa, atawa wala'. In ikamaruwa, asal sipat sin nagpupuasa, makawa' in karayawan sin Ramadan. Miyagad magpuasa in anggawta' niya. Miyagad magpuasa in anggawta' sin manusiya'. Unu in meaning sin anggawta' niya ini, taynga niya, mata niya, simud niya, lima niya, siki niya. Ya, tapi pun nagpupuasa tiyan. Wala' nagpuasa in mata iban taynga. Way ra. Way ra guna niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Way ra nagpuasa lima kapanakaw. Way ra nagpuasa in simud kaputingan. Wayruun pu, wala'. Di' mu makawa' in amu ini barakat sin bulan sin Ramadan. Ya, yadtu ika number 2. Tikang sin pagpuasa, makawa' mu in kabarakat sin Ramadan. Balikan ku number 1, simandal in tiyan dayn sa pag-inum iban pagkaun. Ya. Number 2, nagpupuasa in anggota mu. Arkan, laung sin bahasa Arab. Nagpupuasa in taynga, iban mata, iban simud, iban lima, iban siki. Ya. Kari mangyari in nagpupuasa in tiyan, wala' nagpuasa in mata, iban taynga, iban lima, iban simud, putingan, manglilimut, wala', wala'. Wala' mu nakawa' in amu ini kabarakat sin Ramadan. Number 3. Jaga kamu, kamu ini mataud. Mataud pakahinang katu'taniyu. Number 3 ini, sipat sin nagpupuasa, makawa' niya in kabarakat sin Ramadan. Nagpupuasa in pangatayan. Tuu niya. Number 1, nagpupuasa in tiyan. Ika number 2, nagpupuasa in anggota mu. Ika number 3, nagpupuasa in pangatayan mu. Biya' ini pagpuasa sin pangatayan. Maski nagpuasa pa in tiyan mu, nagpuasa in simud mu, in pangatayan mu wala'. Unu in puasa sin pangatayan? Ijil, iban jangki. Apabila nagpupuasa, kita' niya in taymanghud niya, mataud rizki. Laung niya, mayta' ini mataud rizki sin taymanghud ku. Hawnu na isab nangawa' sa pangakal ini? Hawnu na isab ini nangawa' sa haram? Hati niya biya', ijil, di' mabaya' sa makataas in taymanghud niya. Apabila makita' niya in taymanghud niya, awn, ubus wala' kaniya, mapanganduy niya in malawa' atawa masunug atawa maunurun. In puasa mu yan, tuwan, di' mu madawhat in kabarakat sin Ramadan, di'. Di'. Kaya, balikan ku. Number 1, nagpupuasa supaya makawa' natu' in kabarakat sin Ramadan, tiyan. Hati niya di' pwede, di' tumabuk sa pagkaun iban pag-inum. Dayn sa amu ini, pagguwa' sin pagyar, pagbang, sambil pagsadlup sin suga. Ika number 2, nagpupuasa in anggota sin manusiya'. In yan, way buka niya. Tumtuma niyu. In ikaruwa ini, di' pwede magbuka. Sambil yari kaw ha dunya, kailangan nagpupuasa in anggota mu. Di' makakita' sa haram, di' makarungug sa haram, di' makabichara sa puting, ha? Di' makapanakaw, di' makapanaw sa amu ini piyanglangan sin Allah. In yan na pagpuasa, ha lugay sin yari kaw sa dunya. Tumtuma niyu. Bukun na siya Ramadan. Allahu Akbar. Okay. Ika number 3. Makawa' natu' in kabarakat sin bulan sin Ramadan iban sure, insya Allah. Makawa' mi Laylatul Qadr. Kaingatan mi meaning sin Laylatul Qadr, tuwan. Hangkarum lang sin Ramadan. Apabila kasabuan mu in Laylatul Qadr, isulat sin malaikat in biya' kaw nag-ibadat sa 84 years. 84 years. Hati niya times 2 in umul mu. Wayruun pa kaabut katu' duun sa 80 years. Wala'. In kamatauran 60. Ubus hangkarum sin Ramadan, amu ini pagguwa' sin Laylatul Qadr, isulat sa nag-ibadat kaw pa Allah, nagpuasa, nagzakat, nagsambahayang, 84 years. Amu laung niya, laung sin Allah, ليلة القدر خير من ألف شهر, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha bulan sin Ramadan, awn duun 1000 adlaw. Biyutangan sin Allah, hisiyu in makapag-ibadat sa yan adlaw, isulat kaniya in nag-ibadat siya sa 84 years. Allahumma salli ala Muhammad. Ya, malaingkan in yan, 84 years yan, di' mu yan makawa' ya sa tabiya' na masipat mu in tulu. Tulu, nagpuasa in tiyan. Nagpuasa in anggawta' sin manusiya'. Nagpuasa in pangatayan. Kaya, na mataud kabakan natu' nagpupuasa in tiyan, Malaingkan in pusu' niya maitum. Majangking, maiggil. Unu in pusu' sin pagpuasa biya' yadtu, kataw-taymanghuran ku agama Islam. Yari nagsambahayang, nagpuasa adlaw, nagtarawi dum, malaingkan pag-atu na taymanghud niya, laung niya, way pa laung niya nabugtang. Way pa laung niya miyatay. Unu in puasa mu yaun? Kaya, unu in puasa mu yaun? Kailangan in apabila makawa', kabayaan mu in irihil sin Allah kaymu, in amu ini kabarakat sin Ramadan, katan-katan ini butang sin Allah duun, irihil niya kaymu, subay jagahan sin kada isa katu'taniyu in tungkasulagian. Nagpupuasa in tiyan, nagpupuasa in anggawta' natu' katan, iban nagpupuasa in pusu' sin kada isa katu'taniyu. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, hangkan na laung sin manga ulama, tu kadaragyat in puasa. Tu kadaragyat. Kailangan biya' kahantang hagdanan, labayan mu in tu yan, ampa kaw makakawa' sa kabarakat sin Ramadan. Unu yan, amu laung niya, sawmul awam. In meaning sin sawmul awam, pagpuasa tiyan lang. Tiyan. Ikamaruwa laung niya hagdanan, kailangan kalabayan natu', sawmul khawas. Yan in bichara sin manga ulama. In meaning sin sawmul khawas, nagpupuasa tiyan, miyamagad in anggawta' niya. Miyamagad in anggawta' niya. In tawag duun, sawmul khawas. Awn na isab ikatulu hagdanan niya, sawmul khawasil khawas. Puasa, nagpupuasa tiyan, nagpupuasa anggawta' niya, iban nagpupuasa in pusu' niya. Kaya nagpupuasa in pusu' niya. Na apabila ini yan kamajukup mu yan, tungkasulagian, madawhat mu na in kabarakat sin Ramadan, katan ini bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, diyara sin bulan sin Ramadan katu'taniyu, na irihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'taniyu. Sayang manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, apabila di' natu' yan makawa', yari na katu'taniyu diyara sin Ramadan, ini para sin Allah Ramadan manga kabarakat, dakula' kalugian in di' natu' makawa' in diyara yaun. Dakula' amu ini kalusungan, kalugian, in yari na katu'taniyu diyara in amu ini kabarakat sin Ramadan, ubus di' natu' makawa' manga kataw-taymanghuran. Hangkan na laung sin manga ulama, way na dumagpak in kalugian niya manusiya', ya sa tabiya' manusiya' dimatung kaniya Ramadan, na masi-masi ra man himihinang sa hinang di' kabayaan sin Allah. Apabila manusiya' dimatung kaniya Ramadan, masi-masi ra man himihinang sa di' kabayaan sin Allah, na in manusiya' yan nakalinya sa dimagpak kalusungan di ha babaw sin dunya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Di' natu' underestimate-un, in tarawih ini sunat, di', dakula' in kalabihan niya. Hambuuk hadja laung sin Nabi Muhammad, hisiyu katu'taniyu in makapuasa, ay makasambahayang sa tarawih. Biya' pagsambahayang natu' ini, aku na aku di' pa kaabut sa hangka oras, in pagsambahayang natu' sambil Isya pa tarawih, na irihil na katu'taniyu, biya' kitaniyu nagsunat, sa in tilu hangka dum. Hawnu ka makabak ha biya' na parkala'. Kaya, nag-ibadat ka sa way nakaabut sa 1 hour, na laung sin Allah, malaikat ku, isulat niyu in tilu hangka dum, nag-ibadat siya. Hisiyu pa yan in amu ini kalabihan makawa' natu'. Kaya, malaingkan, balikan ku, di' kaw makasulat sa nagsambahayang sa in tilu hangka dum, ya sa tabiya' na nagpuasa kaw sa amu ini, tulung kasulag yadtu in amu ini nakawa' mu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Tulung kasulag, amu ini labayan sin pagpuasa sin kada isa katu'taniyu. Di' kitaniyu hadja tumubtub sa puasa sin tiyan. Malaingkan na way nagpuasa in manga anggawta' niya. Di' na isab kitaniyu kuntintu sa nagpuasa tiyan iban amu ini anggawta' sin kada isa katu'taniyu. Ya sa tabiya' na miyagad magpuasa in pusu' sin kada isa katu'taniyu. Nalawa' in ijil, nalawa' in jangki, sin pangatayan sin kada isa katu'taniyu ha taymanghud niya. Yan, madawhat natu' in kabarakat sin bulan sin Ramadan. Iban sigurado, apabila ini yan kamapirmaminti mu, madawhat mu, makawa' mu, irihil sin Allah kaymu in Laylatul Qadr, Laylatul Qadr khairun min alfi shahr. Isulat kaw, usug iban babai, subul maas, sa' isulat siya, sa' hangkarum lang. Hangkarum sa bulan sin Ramadan, isulat kaw sa biya' nag-ibadat sa 84 tahun. Unu ka makabaka biya' yan? 84, di' umatu in pagsambahayang, di' umatu in katan-katan ibadat. Pamabisnis, isabbutun natu' sa bulan sin Ramadan. Awn hambuuk a di' umatu in puasa, di' umatu in Laylatul Qadr, di' umatu in katan ibadat sa Allah. Ha bisnis. Unu yan, tuwan? Tabiya' ra ku mana, malaingkan mataud ku danan katutan. Pasensya lang sa siyuy ku danan. Balikan ku, bisnis pa Allah, di' umatu in sambahayang, di' umatu in Ramadan, di' umatu in hajj, di' umatu in katan-katan amal, di'. Unu yan tuya, tuwan? Makaya mu in anak mu papag-ibadatun. Apabila makaya mu in anak mu usug iban babai mag-ibadat, di' umatu in puasa, di'. Mayta' yadtu in puasa? Hangkabulan. Pag-ibadat mu. Kaya, hangkabulan. Jackpot na kaw in Laylatul Qadr. 84 years. Di' umatu sa anak mu. Pasal in anak mu yaun, katan-katan ibadat niya, umikan nakapag-ibadat sabab kaymu. Katan-katan ibadat niya, harap pa maas niya. Katan ibadat niya, harap pa maas niya. Dayn sa kinabalig niya, narak mu siya. Na pila tahun nag-ibadat, sambil miyatay na kaw nag-ibadat da man, in katan-katan amal niya, harap kaymu. Harap kaymu. Allahu Akbar. Di' umatu in Laylatul Qadr, di'. Di' umatu in Ramadan. Hangkan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا ذريتهم, laung sin Allah. Hisiyu-siyu, laung sin Allah, in bariman. Miyamagad sa Allah, miyamagad sa propeta, naglapal sa la ilaha illallah. Ubus nakaya niya mag-drive in anak niya usug iban babai nag-ibadat. In katan-katan hinang sin anak niya usug iban babai, harap pa tuud kaniya. ألحقنا ذريتهم, laung sin Allah. Imiring niya, in ibadat sin anak mu harap maas niya. Dugaing pa kana anak mu, kadi kakulangan, malaingkan unu in pahala sin anak mu, biya' tuud ra isab in pahala iduhal kaymu madtu pa lawm sin pakubur, miyatay na kaw. Unu in kabaliktaran niya? Unu in kabaliktaran niya? Nakasurga' in maas, nagjaula ka in anak, kawalan niya, gidraiban sa buhi pa. Katan-katan hinang sin anak niya maas siya sa dunya. Yadtu na kaw sa surga'. Nagtambak in kakangian mu. O, niya tu para sa babang pa may pagguwa' in maas yaun. Pagguwa' in maas sa surga' pasal dupang. Mayta' yadtu? Wala' niya i-drive in pamilya niya duun sa dunya. Yadtu nagsasabu, yadtu nag-adik, yadtu nag-inuman. Awn pulsitu niya. Hangkan na balikan ku tuwan, katan-katan kitaniyu bihaun, awn pamilya. Tiyap-tiyap Ramadan, Allahu Akbar, kaikhlas, magpirung. Di' maab sin pagpuasa. Huun tuwan, dakula' in pahala niya. Dakula'. Malaingkan awn pa lumabi duun in kalaku sin pahala niya. Unu ma, unu tuwan? Pamilya mu. Anak mu, asawa mu, anak mu. Apabila nakaya mu nag-ibadat pa Allah, di' umatu in Ramadan, di'. Di' umatu in Ramadan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan na mura-murahan, na dihilan kitaniyu sin Allah ha tawpik, manga maas, awn anak niya, awn pamilya niya. Amuna ini pakusugun natu' in duwaa natu' bihaun, kada mag-ibadat kitaniyu, labi-labi ra. Labi-labi ra. Pasal ini butang sin Rasulullah, in awn duwaa sin nagpupuasa, atabukun sin Allah. Hawnu laung sin manga ulama? Di ba? Hawnu ini butang yan? Awn manga ulama, adun ini butang malaingkan in kamatauran katu'taniyu. Kalupahan niya. Hawnu ini butang in duwaa sin nagpupuasa, automatic atabukun sin Allah. Apabila yaun na siya harapan sin pagbukaan niya. Pila minit da kuman, nagtatagad da laung niya, 2 minute. Magbang na, magbuka na. Amuna yan in uras sin tabukun sin Allah in duga sin tau nagpupuasa. Malaingkan, abogado saytan isimu kaymu. Di' na kaw makapikil magduwaa pasal masarap ibuka. In kabayaan mu na mayta' ini malugay pa, malugay, malugay pa, Allahu Akbar, ah. Di' mu mapikil magduwaa kaw. Pasal laung sin saytan, ayaw, ayaw, ayaw magduwaa, ayaw. Hati niya sa satu kasi ta, ikatura laung niya hapit. Supaya mu kalupahan in pagduwaa. Na in pagduwaa ini manga tuwan, ayaw na kaw mag-Arab, ka bukun kaw Arab. In Maguindanao, mag-Maguindanao na. In Tausug, mag-Tausug na. In Siamal, mag-Siamal na. Ha lugay sin di' pa makabuka. Pasal amuna yan in uras ha panabuk sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pag-Tausug na kaw. Pagniyat kaw, pag-ikhlas kaw, pagpirung kaw, ya Allah, rizki aku sa' in manga pamilya ku muntul hipag-agama. Ya Allah, tabukun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan in manga uras. Niya, remind na siya, pasal kamatauran katu'taniyu. Galawa sa sayu, ha, yan na uras. Labi na umika hiya hapdi', ubus masarap hipagbuka. Bukun na di' kalupahan niya hadja ini duwaa. Sambil sambahayang kalupahan niya. Di' makasambahayang jamaah sa magrib, di'. Kaya, yan dakula' na isab yan, amigyu kamistekan. Ini labi mu in pagkaun sa waktu. Allahu Akbar. Yaun sa harapan niya in pagbukaan tiyula' itum. Kaginis-ginisan na prutas, kaginis-ginisan na pagkaun. Na, kimaun na siya, way pa siya nakapagduwaa, way pa nakalamud magjamaa. Unu in sabab niya? Sabab sin pagkaun. Dakula' ha kamistekan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Tumtuma niyu in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, apabila magbuka, sunnat sin Nabi Muhammad, ah. Apabila magbuka in Nabi Muhammad, prutas. Laung niya, rutab. In rutab ini, amu ini hulma amalunuk. Ha, siya kanina kahadja unu in hulma malunuk. Kaya, hati niya fresh a hulma. Apabila wala' yadtu, hulma amatugas amu ini maitum yaun. Amu ini pangdihil katu'taniyu yaun. Apabila wala' yadtu, na tubig laung sin Rasulullah in inumun mu. Pag-inum mu sa tubig, atawa kape, na naubus, yari na kaw sa masjid, sambahayang kaw sa magrib, jamaa. Okay, ah? Pag-ubus magsambahayang sa magrib, lampa kaw lubak. Lampa kaw lubak kumaun. Maskin ubusun mu na hangka, unu ba yan? Hangka lamisahan yaun, way problema, pasal malugay pa waktu. Dayn sa amu ini malawa' in waktu sin magrib, pasal sin kiyalanaban kaw magbuka manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Yan in sunnat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katu'taniyu, di' natu' kalupahan. In magduwaa kitaniyu apabila sung kitaniyu amu ini puasa, magbuka. Sari na kitaniyu mag-Arab, i-Tausug mu na, i-Siamal mu na, katabukun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, وعلم آدم الأسماء كلها. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kaingatan niya in katan-katan bahasa. Kaya, amura kuman, in laung sin manga ulama, amura kuman di' pwede pindahun na duwaa ha lawm sin sambahayang. Duwaa ha lawm sin sambahayang, di' pwede pindahun. Dugaing dayn duun, pag-ubus natu' magsambahayang, "Assalamu alaykum, assalamu alaykum," duwaa na kaw sa bahasa mu. Ay, naku, magduwaa sa amu ini mag-Arab. Allahu Akbar, ah. Kay kaingatan mu hadja, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Na di' na kaw maingat magganap. Ganapi sa Tausug. Sawpama kamu manga kasubulan, na, "Ya Allah, dihili aku sa asawa. Amu ini asawa, makatabang kāku' sa kasuruga'." Allahu Akbar, ah. Na kaw magpī sa amu ini biya' guwapa atawa unu, basta makatabang kaymu sa kasuruga' mu. Pasal in katan-katan kitaniyu tuwan, in angan-angan sin kada isa kātu'niyu makasud sa surga', ha ulihan sin life natu' di ha dunya ini, mahaupu', tumtuma niyu mahaupu', ah. Kabayta' sin Nabi Muhammad, 60 pa 70. Siyu kaniyu duun ini maabut na in umul niya 60. Ayaw na kaw magkuyag-kuyag, hapit na kaw matay. Tumtuma niyu tuud, hapit na kaw matay. Allahu Akbar, ah. 60 pa 70 laung sin Rasul umul sin ummat ku. Na labi na mikarin matung 70. Prepare na kaw, kagana-gana, maligad kaw magtuyan. Ya, na labi-labi na biya' laung sin Rasulullah. Sumubra na. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.